Huhhing ding ho lhom am tia Jesu adoh uvin sopite ho Bible a. Luke bung 13 chang 23. Chuin mi khat in ajah a, Pakai, huhhinga um ding ho lhom uvam, atin ahi. Chang 24. Chuin aman adonbutnin ajah uva, kot juma lut ding kichu uvin, ijeh inem itile keiman nangho kaseipeh nahiuve. Mi tamtah lut kigo ding, ahivanga lut thei lou ding ahiuve. Chang 25. Ahivangin inneipu akipatdoh a kot akha nung le nanghon polama nadin uva, Pakai, kot neihon un, tia kot nakiu tengle, aman, hoilam kon mi nahiuvem kahepouve, ati ding ahi. Matthew bung 7 chang 23. Hiteng chule keiman phongtah a kaseipeh a, keiman nangho kahekhapouve. Vo chonset bolte ho, kakoma konin chemangun, kati ding ahi, ati. Matthew bung 7 chang 13. Kot juma lut un, ijeh inem itile manna lam chu akot jatah ahin, alampi jong lentah ahi. Chule chua lut chu tamtah ahi. Chang 14. Hinna lampi chu akot jong ajumin, alampi akichen chule amu alhome, ati. Kasopite ho, tuni hin imuchen tauve. Nangma nadeideina nache mai ding ahitai. Bible in nachung thu atan ding ahibouve. Angai ho jouse Pathen in hetjing theina eipeh cheh tahen. Amen. Hallelujah.